Nisoenggipa sakantiko angni gitalgipa vlog-ona rimchaksoa. Angni biming Daniel Antim A Sangma ong·a. Da·alo chinga department-ni gita, economics department-ni gita, iano Aloe Vera-o, Aloe Vera picnic spot-o picnic cha·na gita re·baa. Nikemna anga da·o joljol angni ripengrangko mesokanggen aro chingni bijak song·anirangko mesokanggenmo. Inade, na·simang ia video-ko bon·e niangpachina ine anga na·simangko aganatna sika. Aro na·simang ia channel-ko subscribe ka·kuja ong·ode, subscribe ka·e donpabomo. Aro ua na·song angni videos-rang, gipin gipin videos-rangko man·sona sikode, ua notification bell icon-ko, ua kantirong dakako sikdepabo. Ian Mosarjit. Oh, giri gisik nangpile ching ratenga. Mai bijak song·enga Mosa? Song·ja bang·ade. Song·ja. Oi. Oh. Do·o ja·si, sko gimik chapenga ino. Ian dakemni ia. Mukbang tadi mukbang. Wak. Wak mai song·na mengachim? Wak arara. Ia, Mosa Jessamine. Kasuru kere. Wakko minta song·na menga namo eko. Ya. Ka·na mengana, ina photo ka·na re·angdilenga. Ripam chiming sapila. Api sa·nama? Nani skul naman ko mo? Ba, na skul ko? Iara Salman Khan dakpaenga na bai. Aia, ka·suju. Ka·su hangko. Aro ia Aksaba ikon ja·rikpa ong·a. Ia, be·enko dilge so·e cha·e biade. Happy anniversary. Happy anniversary. Ventilara, maiko song·enga? Sokna da·o rasin jal·ikskataha. Songenggipa ia. Madam, niat. Sapi songenga. Mai system bija songenga. Mai ma·sijajo. Bonjam aja? Ya, ya, ya. Mai system. Let me show you what you're missing. Sini bekane aja. Banget kami akan bela. Sikat polisi belum. Asing knoke cha·enga maikona, ha? Suk si meneka. Gerang dakaya ni, au, man·joa ia manderangko. Hello, happy graduation day. Harjit. Happy graduation day. Mila aro rasongarigipa chingni Isol Jihova, ia somaina aro cholonako na·a. Ia somaini bako chinga nang·ni songnoko ra·baani gimin ia biapo tom·dake on·ja. Deba chinga chingni college-ni gita, je chingni friends-rang baksa iano an·ching ine je cha·ani ringanirangko uni gimin na·an chingko ma·sia, uni gimin nang·ni bilon pakma. Ja, sen, yapo gimikko. Mana plate apa sa? Saba, apa saya, Daniel, Daniel saya. Aku cuma, itu suara cuma mana? Ini apa dikira? Baca. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Dia, dia sakon dia.